Kiambote kieno. Kiambote. Luisa mpasipo twa mokena. Kiambote kieno. Lukaya ni live mpasipo twa mokena momundingeto ya Kikongo. Ndinga ya kudivuila. Kiambote kieno. Kwa yena onto no. Nunakala ekintwadi yomono mwamu ole yai. Kiambote kieno. Linavo lukaya ni live. Luisa kundanda mwamu page name. Kiambote kiaku luvuva munzolani. Kiambote kiaku ntondele kikilu. Linavo Luisa kundanda mwamu page name. Ndinga zeto mwamu Facebook. Na YouTube mpe. Tunamwamuna ndinga zeto. Wenda kalusoneka ndinga zeto. Tunamwamuna mpe. Mwamuna nzolele gyantikila. Otoma sadila muna YouTube. Idinavo. Luenda sonama. Omu YouTube. Luisa kundana mpe. Omu Facebook. Ingeta wowo kikilu. Tukala sadila kanti. Nginadiaka ye. Kimvuka kyankaka kinangia ntikidi ekyampa kikala luta muna kya sabala kinaye nkumbuvo vanansanda kya sabala ikala luta idinavo luenda muna Facebook ilusoneka Kikongo Talk Show. Kikongo Talk Show. Luenda kumvavo mwamuna pediaka lukala kumbuena muna YouTube Kikongo Talk Show. Ngina mwamuna mpe mnakia sabala. Mwamuna mpe nkala lutila. Mnakia sabala wa wantu. Nkala gyamba muna kimvuka kiami kia kina mpasivo. Tua moke nanga mundingeto ya Kikongo. Mono intu adisi buke kia kina vo Kikongo Talk Show. Mono inginamo intu adisi idinavo. Luenda mpe mwamuna. Luenda kudisonegesa mwamu. Imvuka ya itatu mvovele. Mu Facebook tunamwamuna ndinga zeto. Page na ndinga zeto. Mu YouTube mpe. Ngina mwamu. Ndinga zeto. Muna YouTube mpe kaka. Ngina mwamuna muna Kikongo Talk Show. Ngina mwamuna lusoneka kaka Kikongo Talk Show. Ngina mwamuna luenda sonama. Idinavo. Kiambote kieno kwa ena onto na mbwene diaka umpangia mimanu litu vumbuta litu da Silva. Kiambote kiaku kikilu ngwankazi. Idinavo mvutu idi efunda dia matondo kwa yena onto no luna ekintu adi omono luboka siana. Mpasi voto anata endinge to Kikongo twavuatumuna endinge to Kikongo. Twavuatumuna endinge to Kikongo. Kelumwe ningi Kikongo ntondiko mono wanle kieno, mono wa mwaneno, mono wankundieno, ya iza toma kudisunzula, mwamundinga Kikongo. Idinavo oyeno mpe kelumoni ngintoni za vove Kikongo kulutomaki ovovanga endingeto Kikongo endingeto. Lukaya ni live yae. Lukaya ni live. Mpasivo. Tuantika emoko kietu. Ena kipapa. Ya kimama. Ndumba imatoko. Luizanga mpasivo. Lwalandanga. Umalongi meto muna Kikongo. Tuamokenenanga muna Kikongo. Oyeto wa Kongo. Ketuzolele vana endingeto mfunuko. Kanti. Ngina kutu ye wantu ba utukila okwa ku Brazili beta kuntu ikila ndoloka beta kuntu ikila ensamuvo beta kunsoneke na voketi Kikongo ilonganga omuntu wa utukila okwa ku Brazili bayanu volo wakalavo Brazili inadevata bokelelo anga bayanu mu bayanu kwa kuna bena kwa kuna wantu bevwanda kwa kuna kuba bokelelanga bayanu ndombe kutokwa kuna ndombe asakidiko ye beno kwa kuna ndombe za onto no zakatulwanga kuna zunga kietu kia Afrika
kina bana banato ango kwa ku Brazil kuna Bahia baenda tulwanga okwa kuna ndombe zisakiliko idinavo oyetwa Kongo oyeto kikilu twa utukila kuna ntoto wa Kongo tuketu morning ntoni za vove kikongo ko kitu morning kikilu ntoni za vove kikongo lukayani live ya lutomayo kayana mpasivo twanata endingeto ya kikongo okuntwala twanata endingeto ya kikongo okuntwala lukayane live ya unu moke na tutuma moke na moko kieto kya unu kikalavu umaya kala maonto kamena mpila mosiko intwa diambu tuvovelo uno maya kala maonto no kemena mpila mosiko kadi tutoma gwa kaka maya kala maonto mpila moso yakala kutumfulwa lupitalo nginkumbu zozo bevananga o empangi zetu za yakala embuta zetu baleke beto wana tutaguta wana makala yetu wana makento tukuba bokelela ngavo oyakala mfulwa lupitalo umayakala maonto no mpila mosi bena kanti uno ngizidi wau mpasi voto amokena edio diambo mayakala maonto no kemena mpila mosiko konto muntu une mpilani kanana kovo mambo mambi mavimpi makumpentonde lekikilo ngwankazi Andre da Silva mavimpi makuntonde lekikilo bika otata nzambi katoma kusakumu na diaka kwa yingi yidi inavo yuna ntuka vovangavo umaya kala maonto no kemena mpila mosiko kanana kovo ouno lumbu munamona kikilo omuntu kiki wenda gwawa na kikilo yo yakala dina diambote yakala dina desire kovo omfuno nkento ovo nkento mfunu kena ovo nkento lelwa ke lelwanga bafioti bena kanti vana venena vo ndonga inavo ya wana makala ezai wamana dodo kwa ntusu kanti vena mpekaka yo wana makala benavo otadi kikilo vo ele gwa wane yakala diampile ya ina boseto mavova kikilo mono kikilo ntomene baka kikilo efini kwa kia nzungwame kadi yuo kikilo tukalanga onkento yakala tukalanga vovonkento nzungu oyakala fini kwa konto nzungu ikalanga efini kwa kiandi lukaya ni live ko kita mona wantu ko bantu bayaka kabena idinavo onkento vonzungu kena oyakala kikuiza vofini kwa konto kwa nzungu kina efini kwa kiandi efini kwe kiakina vo enjungu yakete ina efini kwa kianene boso mona vo kino fini kino tule fini kwa enjungu waitagila umaza sonta mikala sonto mundambo jambu janki efini kwa kia nzungu ya inako enjungu mpe voya nene ina obaki de fini kwa kia kete otudidi efini kwa kia kina kota kikota kadi kia nzungu ya inako yuo mpe tuinina muna nzola gidina vo oyetwa kento itukulu bokele lango yeno aki papa ovo yeno mpani zetu za mayakala yeno mayakala meto tukulu bokele langa vo mayakala maonso no mpilamo sukwa nikaka bena mayakala maonso no mfuluku tuzaza lupitalo mfula lupitalo keleka kaka muntu mmosiko kotondu vai kotondu vaondu na vo vai kidondo no vingi dondo no vai kidondo no vingi kanti muna zingu vena kwa nikikilu yo wana makala nkaka mpe bena kikilu mpile ya ina tulendi kubabokelela mpe tulendi kubavana mpe nkumbovo mfula lupitalo bena tuvovela mpe kanti diambu dina tuvovela ngavo makala maonto mpila mosibena mono ngizivovo uno vo luvunu ke benena mpila mosiko mayakala kebekalanga mpila mosiko ovo omuntu andikaka unakena ketukalanga mpila mosiko kakala vokutuka ni yakala diadinavo dipasa kautuka ovo mapasa bautuka yompanga ni batuma fuanana emvovelo mpilamos enchevelo mpilamos maonto mpilamos
kanti vena kake diambu dimosi dikuba swaswanesa ommono mmosi ummosi omona kakavo entimba vova ketoma vovanga omona kake nzuzi ketoma vovanga kuwalemba tangu zanka ke nzuzi muntu akimpumbulo entimba kenako ni muntu akimpumbulo diambu kaka dikalova vana dikuba swaswanesa idina vokitulenisa vovanga kufo mayaka la maonzo mpila mosika kabena kebena mpila mosiko veno mayaka la mankaka kaze kwa niko onfuno nkento ovo onkento mfunuke kalanga kaze uko yani onkento bonzo lekwa kwa nikake kumbakilanga uke kumfinge uke kumlevole uke toma kutu kunkebakeba ngako kaze ukutu vovo nkento diake dianga kaze ukutu voko nkento vuatake vuatanga yani mpasi kwa nikaka kabako mwana ngani untudi dio vavana vonge kalaka ko vavana ya guti sanga kanto mfuna nkento kaze uko yi bena yo maya kala kikilu mampile ya ina kanti vena mpe maya kala mankaka voele gwawa na kikilu yentampa tu inayo vuatanga kikilu kulu kwa ntampa tu ako okulu kwa ntampa tu moni vuatanga matatu yesambana makumatatu yesambano vuatanga ngeye ovo makumaya yezolo vuatanga ngewele baka okulu kwa ntampa tu makumaya yezole ovuatanga kiambo tekiaku ngwankazi Claude Fidel Biodi kiambo tekiaku ngekikilu hiyo kalanga kaka tangu za onto mwamuzi live za midinavo kiambo tekiaku kikilo ngeye yonlandi ame kikilo okalanga tangu za onto idinavo ivene kiambo tekiaku tata nzambi katoma kusakumuna ngwankazi Claude Fidel Biodi iuna nkele vuvangavo kulu kwa ntampa tovuatanga makumaya kwa yenu wana makala kwa yenu wana makala kulu kwa ntampa tovuatanga makumaya yezoli ngeye wele mona vo ntampa tu itatekwa makumaya diankatuka kadinavo kanti ntampa to ya inotomi oyangaleleyo kanti ke kulu kwa kuko kwa kuna kentalo akuko ya inovuatanga ngeye kinavo ntampa tu zolo tomene yozola ovengenki osumbidiyo kina mvuata vondi atidiyo bosi zibuka olwako kwa kuno tula mnakulo diatilanga ko endiata 10 nivo nga dibata kadiko kutalenda diatila ko diamdanki kekulu kwa ntampa to akuko idinavo munanzola mpe wina oyeto wana makento tuyambulango vovavo omayakala maonto no mpila musika kabekalanga kebekalanga mpila musiko vo oyakala diantete zwa oyakala yandi oyakala diadina gwanda ke gwandanga oyakala diadina kenaye luzitu komunamono oyakala diadina kazeko webe bakilanga onkento webe vuikilanga onkento yani gutisa kwa nikaka kazaidi vo kutukugutisa donc talen longa wana kagutisa mvula tanu luvuende kancho wana tanu mpe unaba uvana moko yani guti sakaka kazaidi kancho una bebakilango onkento unabetoma simbilango onkento kaze huko yondo ayuna zuwa wakala yandi kanti voto mene vuanda kikilo vutu idengindu mya kuvana fulu ngewa mwana nkento vomono wa mwana nkento mvutu idengindu mya mevana fulu bika kinavo ezwao mambo kama sikidi kokene mambo teko kilendi satula mnantu amekovo mayaka la maonzo no bafwana nene ezwao dia dina ekele dia ke wauna ko vene wantu ankaka benavo basundi dikuto mambi luti la zwao dia dina yakele yandi vene umaya kala mankaka okwenda gwawa na yani voto mene vuanda kikilo otudi dengindo mya kuvana fulu otudi dengindo mya kuvana fulu ovuende kikilo watoma sola kikilo nkya mpila yakala mono mfete tonda
kiambo tekia kungwankazi kanza mutombo kiambo tekiaku tondele kikilo idinavo omono wa mwana nkento kinavozwa wamvanga kale mpasi alembakili wawe empasi zazina yalunda zo muntima omuntu amevo mayakala maonto pilamo sikakabena kino kwenda vo kwa zwau luvamba nene kala ole baka nani obaka ndwandele wankazi ndwandele kwenda baka obakidi yandivo luwawa nene nge kinavo munantu watula kalavu emaya kala maonto pilamo sikakabena maya kala mfuluza za lupitalu omwana yakala ngani ondwandele ole bako wa sewina yani utadia yandi ondwandele kenakwa nimpile ya ina kumpila zwa ukakadila ondwandele mwana nlembami ondwandele ozeki kilu onfuna nkento ondwandele ozeki kilu ovo nkento diake dianga nkento vuateke vuatanga ondwandele otomene ozaya kanti kinavo mono madia yatula kala muntu amevo mayakala maonto mpila mosibena ale o mama na kyalenda vanga ngako kuna kwazwa kadi kuna kwazwa kukikilu nkuba ya bakanga okwa kuna nkuba ya bakanga njala yalekanga munasumba kutonlele munamvula ntamu zankaka nkumbu moso sumba onlele ovuata ale empasi zazina za onto no okwenda zonata nanjwa longo kwa nani kwa ndwandele kina vundwandele wa use uzolele ondwandele wa use ugantiko futa empasi zazina za onto no ozwa ukavanga owo ke waunako ke tulendi savangila nga waunako mayaka la maonto no kabena bafuanana ko kabena mpila mosiko koncho muntu une mpilani ke kadilana koncho muntu samuna okwantete kuno yantikide omambu kamatomako kanti kino katukango kwa kuna o uta katuka kuna nzoya ina unsisila mambu mani maonso no empasi zani za onso nezinakavanga sisa zo munanzwani ngeki kiluto makatuka wenda kwa kungeya ngeye una wakotela nkika kwa ovaika kyau owana banakamana kugutisia idinavo kiambo tekia kungwankazi kia kugartia kiambo tekia kungina mavimpi ingeta idinavo ketulendisa yetu wana makento lutuikile ntete live yayo kwa wana makento unu malongi kwa yetu kikilu mena kanti yenu mpya kipapa lukalavo kinavo yenu ngita vovela seikimpo vikieno wa uno elumingu lukuiza hakimpo vikia yetu wana makento nkala idinavo oyeto wana makento ovaika kunanjwa longo lwaku lwantetevo oyakala mambu kikilu nakavangidi okatuide kyuko sakikilo vetelo kwa kuna pasi zisakidi kulendele koko okatukidi kadi ke muntu ko otonda ngavo kakalava na fulu kenaye kieseko kakalava na fulu keseva ngako oyakala kutu ke kunsevesanga ko oyakala kutu kaze okutu kovo onkento lelwa ke lelwanga vumono mpe fulu ke mpile ya ina ngina vava kikilu mfete vava vo ya katuko vavana kanti oyeto ana makento tukalanga vo efulu ke mpile ya ina kunina yekiese vavana kovo yakaledi adina mpasi kikilu keta kuvanga voka mpasi za guanda kontamu zankaka kekubakila embanda mpasi vo wamona kemona ngadi akawongako ondo aina zwa ondo aina utavangi mama mpile yae kanti vo izibaka umuntu ankaka vo izibaka umuntu ankaka vo nani nduandele se unayandi nduandele utakuzola mambo mama na maonto nempasi zazina za onto nezinazibokelelo amuna kimputu vo trauma trauma zazina za onto no trauma muna kikongo lusoneka ntete muna kikongo wetu fete bokelele trauma empasi zazina za onto no
ozua ukavanga ngizo nata munanzwa nani munanzwa ndwandele nanofuta zo au ndwandele o mayakala maoncho no mpila mosibe kalanga oyakala kenampangi akoko oyakala kene yi ketunampangi kovo kyamenga mosi ketunampangi kokanti muntu ngina yanifo yani lekanga yani dianga yani tutaguta yani owana tufite kalanga yenzola muna yawo kesakovo okuna kwantete omambo kamasiki lako ondwandele kinavo ondwandelevo kamwene pedi akafulu kyankaka komeso mani mele buila kwa nani kwa madia kamwene wa madia kwa kuna katuka madia kwa kuna katuka ozua umpasi kamvanga ali monovu ngeye kinavo ozua kwa kuna mpasi kamvanga ongeye wa ukuza zofita empasi zazina ketulendi sa vangilanga mpile ya inako owana makala mpe bena ingudi zawo utwa vene wana makala nkaka kikilu ketoma kuditalanga kansomono nkiadi ambu yavanga kwa mona nkento ndio kumvangila ngempasi za mpile yae toma fimpulsiola vo waso mpakala kakala vo wa utakala kena waso mpakala kakala toma gyuvulu la boso gwa kwa kuvo oyakala dia dina wangu tiso wana mambu kamvanga mampasi idina vo mwenanga vo ontuame wavanga nga wa ogielelawo nga wabuile makokoti kunantu ola zankaka ngina muntu ola zankaka kediambu ko ngyansikiro kufinga ontu amana buile makokoti ke wauna go tufiti kadilango owana makala benavo luzitu bafwanukini omambo mana ya lutisa kuna kwa João ke mauko kuza fitisa kuna kwa ondwandele kuna twazolane na kuna twavangila ngenzo leto yo João ondwandele kakala koko ondwandele kakala koko watu avanga ngenzo leto ntamu zankakampe wavoveswanga vondi omwana yakala ke muntu asikila ko kanti kina vo yetu akentompe yetu akentompe fulalala nga vo mama nzola kala tuzolele kana kutubeta kuvovesa vo ondi omwana yakala ndoki ondi omwana yakala mvandi ankisi kukuikilako kanti vo wele ko kaka wele mana valumbwe nkube kwa kuna vo sovola etiki ya kyansiuka sovola madi ya mamuini sovola madi ya mafuku sovola kako sovola kanti wotu tavoveswavo kiwa unako yetu kutu mono kwa kuna kaka nzolele wakino lwako kwa kuna omenevangwe empasi zazina wao kino katuko kwa kuna nani kuza zona atini ngwankazikia ku Garcia kina vo ngwankazikia ku Garcia yani uzi lutila munanjila aku nani kamwene kaka vo Madalena kaka mono mfite sompana yani meso mame mende buila kaka kwa Madalena Madalena kina ke bake ngwankazi Garcia kadi ongwangazi Garcia wale mbama oze una ubakilo ngonkento kikilo vonkento ndwayo luzitu kafwanukini onkento vuateke vuatanga onkento diake dianga kanti ongeye kinavo empase zazina wabakanga ukwa kuna wizizofitisa kwa ngangazi Garcia yani kazekwa ni konto kwa diambu kwa mambo mama na wamona kuna longo lwa kulantete yani kakala koko idina voyeto akento tuyambule fukyokyo tuyambula kikilu efukyokyo vo umaya kala maonto mpila mosika kabekalanga woke bekalanga mpila mosika olenda kalavo kwa yakala diantete ndo ayuna mpe kakala kwa nimpe yakala diambote kikilu wabaka diambote oze maonto no kanti idina vo iyakala dia dina wakala dia diambote kwa ninzami mpekina uvo avango lufwa oyakala dia dina kefua ngako ofuidi osidi mpumpa oyakala ofuidi okwenda bake yakala dia nkako vovele kikiluvo mono kiazai yanga okovo maya kala mampile ya ivavanza kala mekala kadi yakala dia dina yakala dia na diafwa
yani yomono katasala nwanako kanikutu tuzonzele ketukalanga inganjiko tukanga na nganjiko kanchondo ayukikilu muntu vonkuya omwene vontswaswa nikala inavu ondo anaambo tekakala ondo ayobakidi wambi yuuna mpe olenda kalavo yanchikidi kwa yakala dimosidi ankadi ampemba sisa ngadi ampemba kanti votu didika ko muntu wako kimbevo kikalanga ke vimpiko kimbevo kikalanga votula munantu wako vo ediambo dia diuka kadikadilanga kimbevo kyoko toma kyo mwenanga kwa mindele omundele odiambo diankaka diambo dia kete kwa nidina kanti yani obaki divo ovuiki dio munantuani doença psicológica ibokelelo nga munamputo giela kwantu kavena kwa nidiambu kwa yau omona mwana ndumba ngai mono kanti oketa sani sinavo mono tensa gielanga mono longo mia tensa unwanga vuki nuini moko kitoma kalako giela kwantu omundele lenda kuvangise diambu dina ke dinina kwa ni waunako kanti ongeye diaka muna uonga wako voba kidiambu dia nino tu didio odio kuntu mone yavangwa okala lumbu kyankaka kizeko kitinkia diambu dia ndwa kila nkia diambu kyakala kya yela ngampe kwa meko kya wambote kwa miakala vaiga lwako kwa kuna yaenda enitu ini kukini nyanchikidio mona kaka oza ingase zieta nitu ke inadi akangoloko ya natuka ngelo kuna lupitali walo kulupitalu batadi de tensan vo tensan ya manta yi tensan muna kikongo nki lusone kantete wolu zaidi kimbevo kya tensan opressão alta opressão baixa muna kikongo weitu fete vovela lunsone ke no mwamuna kempamba kolukunda andilanga mono ngita vova ngita longo kampe kwa eno lunsone kena pressão muna kikongo vo tensão muna kikongo weivo velwa wayatala tensão wayatala tensão vo tensão alto ina kadiambuko tensão alto muna ole ya ina bamvene longo bantimbi dio vavana voku lensa kuenda ko diamu dempilo ya te ya uikuluka bosi ukwenda idinavo iwaya simbo vavana ntimbilo vavana vo tensão muzulu ina kalo vava te ya uikuluka bosi tukugiambula kediambuko mbaka mene vavana vo aba kinaya kuluka bangiambo idi bavovelevo wende kulupita lukingandi wenda bakanga enlongo wa umya tensão mio okala nwa wa ate kwa yele mvu waya yiza vutukiwa kuna kwa yani nguki wa wanchadisanga mvutukidio wao yani vo ungiuvwili wana unaya monovu yi ya utangina wana ngina ya babole yani vo mukuma kya wanaku mukuma kya wanaku ngeye fetenu wangen longo mia tensão ate kinofua monovo iwo yani vo yi vo wana ko zolanga yowo fete vangela mono vokadiambu ko vana ka ken longo mbaki den longo ngizidi miao kunzo bundu kimosi kwa mekaka yanwa kina yamo na vonti kina yavu tukadi ya kunzo lumbu yankaka dia ka lumbu kuti ya toma vioka vanakati onti mongianti kidi aka babila pamuka vo babidu pamuki ni mono eya inanga tensão itakumvangoa mbaki de bundu kimosi kaka yanwa luvingila plaketa zazi nangazi kumia ya vanwa kanti bundu kimosi kaka yanwa kina yanwa mpyo kine bundu kya kina kya sala nwa dia ka longo myomyoko
kiasala myo nwa diaka ko mono mvovele mono kina ye giela kokoko diambu kwa nikaka nanga divanga mene divangi dempile yo kanti kina ye giela kokoko kinwa myo kwenlongo myo ekuma ngwenda nwine nlongo ate kuna kwa yele mvu yakini untete mwana ndumbe mpile ya yantika ngakale nlongo kina nkuma vose iboba kadi kikala diaka boba kya sikilako kilena yisalu mvana kwa wana vo kwa batekolo kizoleleko ate muunu enlongo myamina kinwa ngamyuko myamana ngakutumine yaveta ngamyo mukuma kyanki mundele giela kwa ntuke kutuvananga duwensa psikolojika munamputu giela kwa ntuke kuna kwa nge muntu kuna kwa kumpile ya ina kukantikina vo tudidi diambu diadina munantu iwowo didina boto gyantiko mmona vanaka vena diambu konge antikidio mmone diambu dianki giela kwa kuna unakwao idina vo yeto akento tutoma kudi viluzio langa tutoma kudi talanga vo mono kikilo diambu diadingita vanga diambu dia kimuntu kwa nivo giela kutakumvange mpile yai kadi vene wana wakento ankaka bena entongo zazina kavena diambu ko kanti yani utamona vo diambu dinavo kavena diambu ko yani diambu dinavo diambu dianki giela kwa kuna kena kwa kuntu kuna katuka kulongo lo alina katuka mpasi kabako kwa kuna wakina vo mpasi kabaka kuna longo lo aluna owizi dilwa mna longo lo aluke na lo avo longo lo ampa wiva yakala dianka kadizolele ogela kwa kuna wizi di kwa wate mnanzo ya ina nani wawofite mpasi zazina oyakala dina kabaki dio wao ali yakale dia dina mpe yeto akento luzibulo matu kikilu konso kento kundanda e video kyake tuzibulo meso tuzibulo matu lutoma kuntala lutoma kungwa vene kento yankaka oyakala mpe kakele kwa ni enchato kungiambulako oyakala kakele enchato kovo bavambana kanti kinavo egiela kwa kuna kwantu kena kwao yani nkento kadiza idi kovo mono imbevo giela kwantu ngina kwao kadiza idi ko ovange ntongo vanakavalendi vangi lo ntongoko ovo vediambu vanakavalendi vova diambuko ofingo yakala vanakavena kutu diambuko kanti yantikilika ko fingo giela kwantu maya kala maonto no kabena mpila mosiko luvuno kwena onto no ana makento lukundanda konto nduno okalavu ondio diaka nkyamambu ketakuza vova malutadi dikanti mono tungita vova vo maya kala maonto no kabena mpila mosiko vena maya kala mankaka mekutu yambulango yetu ana makento mekutu yambulanga munakumakia ntongo za saka munako yetu akento mama nkaka yetu akento tuvanganga mena bonso kizowa owana kebe simbanga yakalako owana vene okento nkakavo yakala diami kinavo yuokena kavena kwa ni diambu ko mona yakala ngani walemba make kwena kwa ni pekumbazi ko kanti kinavo onge wa mona nkento giela kwa ntuna kwao trauma za kuwatuka za oketikweye ketikuna nzuenu ketikukileke ketikweye ketikulongo luna wakala ntete kizeka kako kinokwiza munzo yakalavo oyakala mfula lupitali oyakala kempange akuko oyakala kabalendi kulendi kunsadisako enjimbu za yakala fete zodi yakikulu munampila onsono fete giyanga kwa ukikilu yakala kempange akuko kempange akuko weyu wawonge kenena mpange akuko kena mpange akuko kanti weyo vuandila yo muntu ndunangeye kute bitonti vonzola kuti keikala ko kante bitonti vo azayavo mwana kwa kumpekena mpasi mpeke mmonanga vino wakento ankakavo mono mpasi yakange didio yakala
Fete kunguti lo wana yingi. Liyambula ngevange mama mpile yoyo. Omwana ke kanga nga kwa ni yakala kuvuka kanga kavua ndilo vavana mukumakia wana. Oyakala vonsa to kugyambula kenaya wakalavo ummoteketi wa nkampila. Wakalavo owana kumiezo longutidi. Oyakala voka zoele kwa ndiaka ko kazoleleko. Voyakala kazolele kwa ndiaka ko kazoleleko ekuma. Yetwa kento ketu bakisanga ko. Yetwa kento ketu toma visanga ko mambo. Onkento le kwa igiole ovo itatu kwa nikaka itoma simba ngo yakala. Kanti uno kitoma vodiata ko. Lumbuki ankaka nkusa toma vodiati lele kwa ya itatu itoma simba nga yakala. Kanti uno tutavovelavo mayakala maonzo no kama fuana nene ko. Ke mafuana nene ko una bekalanga vo endose ya fuana nako emava nga maumpe kama fuana nako kani kutu vo mapasa bena ke bai fuana nanga kakako tuyambula ngovani nkumbu zampile yoyovo mayakala mfula lupitala muna vova kaka ediambu vana kavena diambu konge idiaudi na kaka ngeyo vovelanga idiaudi navo di tumanga vo yakala kena mpe vave diambu dia dina ngeyo vovanga mono ngine yakala dia memunzo vo yakala ngina dia munanzo Mwanga zikia kugasia ke uno konvova kyo moko kyo lufete kalaki kilondonga kina mvove moko yoyovo jambu mamu matatu metoma simba nga yakala mnangati kwa longo kakina kikilo lufete boka siana ndonga uno kifova dioko uno muzulu kaka ndutidi bosinti ngakuza mmoke nena kikilo idi navo ovuandanga umwana yakala ngani ntangu zanka vaika kwa nikaka vaiki divo kusalu kwa nikele ovo yokundi kwa nikaka kele yao kadi ketu vovile kovo vo yakalo sompele vonkento sompele okitukidivo se muelo anzo kalaka kuvavana omuelo anzo kalaka kavavana kuniku kako kanikute zulu ditabua kalaka kavavana kuniku kako owo kanana voko tu kento yakala tuina tune mameto maonto no tulenda vankinto adikanti vene intamwan kakampe omono kento ngenda kalampe yenzo la vaika mvaiki dikwa mekikilu ngeleki yakundi kavena kwa nidiambi kuvovavo ngenda mnanzila zambi kanti kimunzila zambi kombwenevo uno kikilu vaike pape salante tempe yowana mono pengena baka ebimu pepe kediambi kwaniko oyakala mpe unampe ntangwani kanikutu muna ngonde vontangu nkumbu mosi ovo munamvu vovengedi okani kumbuzi ya kesumu kwaniko ovo mama uno kikilu yongeye ketuvaikako kinavu vaika tutoma vaikanga tutoma kwenda dilanga kuna mbazi kanti uno yakundi ame ngwenda vaika yao kadi mono gyambula kwa mikikilu kukyambula wenda kanti kalaka ka umbuta vo vangile mambo makimuntu kumbaki kovo bonto sisa kyako kumbaki kovo bonto zowadi yako osidi kumvovesa mama nkaka okwa kuna mama nkako kwenda vanga kalaka ka umbuta kilenta kukanga kukadi kuna mnabolo okoko ketuvovile kovo vutu sompa nene tukitukidivo mnabolo oko tuina nani ovovile vo yakala kendezi ya wana ko yakala mpe ndezi ya wana kwani omono yingudi ongeye yuse nkiku kadila undezi ya wana mpe kwani ose kikilo ose nuna babokelele vo se kikilo ozaidi vo wana bayeto aontono ose mpe kafete kalanga ndezi ke mono kaka kove mono mbakili ntete vumo
Bakidi ntete mfumo ndete mfumo nanga vene kente natange mfumo mvula mvimba kumie zole dia ngonde bakide mfumo owutu kidio mwana ngita gemeka maonto wa omwana ukolele kwa nikala kilenta vaika kovo papa zwawe entonto amyantima salante te wana mono mpe uno bimupepe nkwenda baka fite kwenda baka ngomupepe ko kankonto kwa ntangwa ko kanti lenda kalampe mvai kidi kwame mono mosikiki ongempe sidi talowana mono mvai kidi ole ya kumie zole mvai kidi atemu na ola tatu dia nkokela mvutuka kedia mbiko ven awe isike kadila ndezi ongudi weke kadila ngandezi mono kivava kovo munalumbu kyakina ngeyo kwenda ngokusalu ikyakuna mpe mono mvava vo nge wasalo kunzo mono yavaika munalumbu kyakina kikalanga vo kuna kwele kusaluko munalumbu kyakina kinavo kuele kwa kukusaluko kikalanga vo tubokelelanga vo lumbu kyavunda elumbu kyakina kukwena ukusaluko lenda ntidi gidi kama onsono munanzo ntingi kidenzo ame aonsono wana bayolele omadi amenafa fana pape dodoko lodia kudo kinamu bolo okoko kanti mvai kidifioti ngenda ya bake bimupepe bimupepe njolele bya kumbazi kadi sala yo wana mono wana babole ngina babole bawana makala kanti voba yanti kide mazo vava nkalanga vo luyambula bama wa volumbu ki mosiki kilumbwene vo owunu ntuame kikilu wa le mati atuina bikante tengena ya vaika ntete ngenda kwa mia oko fula dia vata ngenda zieta kwa mikaka ya bakante te bimupepe ya baka bimupepe kedia mbiko ve oyetwa kento mpe mupepe tuvava ngaki papa oyetwa kento mupepe mpe tuvava ngaeno kakako voke luzoleleko oyetwa kento tenda baka ngomupepe disongele vo oyeno mupepe lo alina kwenda baka ngokumbazi ke mupepe ankatuko wawu dikeluzolelanga ko oyetwa kento twenda baka mpe mupepe kadi otomene ozayavu mono kina kwenda baka ngomupepe ikalanga mono mosiko mupepa nkakadia kukalanga vanambelana dikeluzo lelanga kukanto muntu nduno zaidivo yakale diadina ozaidivo mono kikiluvo mvovelevo yakundi kikilungele yakundi kaka ke tula kwa niluka kisuko munamva ikilwa nkentwani ngita toma vova ngwangazi kyako gasi ngita toma vova omupepe ndenda kwenda obaka mono mmoso kwa mikako wantela mene vava wamvwendo vava kikilo tamzankaka nuvingila wangi no vava ntela mene vava vo papa ngele bako mupepe mono ya mono kwa mikaka mvae kiti ngele bako mupepe ame tangu zankaka mpe vonkundi ngina yani wa mwana nkento yetwa kundi amigas muna mputu kadi muna kikongo vo yankento ayakala yo nkundi ayakala yo nkundi yankento yaonza kundi kaka kanti muna mputu batoma vane entwasukila vo bavo vele vo amiga ozaidi vo ankento amigo ozaidi vo ayakala kanti vo akundi mpe akento bakundi bakento tunabavo uno kwetu kwenda vo vafulu kingandi tunadie pizzeto kidina kwa nidiambiko tuele mpe tudide pizzeto mono vokina vo nzaidi nge okala vo okunanzo nzonza ntima ntadidi imvove senge okala vo mnaola ntatu ngita kuzavutuki fete vange esazo vombwene ola ita kwenda vo fete kwenda mbasivo
umbazi vombwene dia kanchato mupepe ke kunkakisila kukadyozeo vo unaola kikilu tukana nene yani yomono yao yoyo kikilu kavutukili kanti voga kalaka kavu kasala kwa nitete kwa kuna mono pembe mono sala nga pewane kasala ntete kwa kuna kanikutu munaola ya sambani gwenda lwaka kunanzo kena ebolo koke kuntula ovavana wawu ivavana tubebe selana ombazi kina mvova dia kavo senkwenda bako mupepe kezo lako vonkwa minini kakale inkomi munalose ediso jamu danki kuna kina yalomba nkumwa ntete kya toma sikidisa mambuko idina vo omupepe wa mono mupepe vongele bako mupepe amono mmosi ngele mbakide mupepe ame mvutukidi mpe kwame kanti ngwangazi nkanja ngeyo nkwanchongo njovangila ngenchongo za ingi kuvangi ngenchongo za ingiko enchongo zivangilwa ngavo mwene vo ovava nanga diyenga dina vova ekalu ditakona teko moko vava ovava na fete vanga enchongo kanti voka vena diambuko kuvangi ngenchongo kokadi enchongo zazina voka vena diambuko ngenchongo kaka utakwenda vangi ntamu za oncho kaka ngeye kituma kumonako idivava ngavo atsamona mpe unkento wele kikilu wele vava ediambo diadina nge kumvovesanga kaka wele dio vava mpe kunambazi diambo dianki ngeyo tuma kumvovesanga di tata kia ku Garcia ke tutavambula mambuko vava kita vova kovo to avambula diadina ovo elongo lwalu na nzambi kahikanese kitavambula ko kanti muna ndoloka munaole yaina inavo kelumbu kya oncho noko ovo mono hunu si ukamvai kankuza vutuka kaka munafuku kanti wola kanizizo le zitatu mvai kidimpe ongempe oyakala osidi okunzenzevo hunu nchoncha ntima unakunanzo vuku kebele kutu kobe ovovele vuyi mama vai kakwa ukaka monomosi nchala lamba monomosi nchala kusingi kilenjo hunu kikilu yivene kikilu kadi oyetwa kento yeno ayakala ovo muntu aonto nkinake kwenda watu kwenda sadingi sadidi vena ngonde imosi oluyalu kevana ngomuntu kavunda oluyalu okutuvana ngonde mosi munamvu wavunda oyetu wana makento ketuvunda ngako tukwenda ngamusalu ya luyalu kwenda vavile edimpa dia wana tutakwenda kino lwaka dia okunjo salu yeta kento ketuvunda ngako volumbu kimosi lombe levo yavunda ngenda bako mupepe ke lumbu kimosi mpe kya mvimba ko wola ntangu zankaka zitanu idinavo wola zimosi kwa nikaka ilombe levo bikantete ngena mpeku yeno akipape oyeno kelulenda nga mazu mawanako vomwene kaka mazu masakidi obaidi kuna kwenda kokotele muso kuweleleka kanti oyetu akento yetu kikilu tuvuanda nga yowana ntangu za oncho nalo mazo mamana lumbu ya oncho no bama tukansyuka ate bekwenda lekela bama
Wavu ilombele wola papa mvana wa mikaka kani wola zitano ya vaika te kuba mate mvaike ate kuza vutuki wola zitano zifweni mvana wa mikaka wola zitano pasivo ya vundi sa fiotiontu kinwa mona kutumpile ya ikutu vova vokwa kento ya ininwa malavu mo kutumalavu kinwa ngamuko kize una ukadila ngamalavu wa ukina mvaiko vavana kwenda kwa ntamu zankaka zieta kwa nikaa kwa zieta kote loje di vaike loje di kote loje di vaike loje di wa mwana vo ngyo yele we mvanga tamu zanka ampe kina kwa mpenzi mbuza kwenda sumbila wakanche kota vaika kwa nikaa ngenda talanga kwa mikaka kina ngyo ya ngele vuande fulu mbaki demi mazabi ame yebidi mpa ntsumbi dinduini mono yungita kuza vutuki kedina kwa nidiambi kove kanti yidina vo oyetwa ki mama unu kadi yetu kikilungita vovela mambo mankaka tu vanga vo yakala diame kina vo yokena fitukumbutilo wana bayingi kenava na fulu ke kwenda ko kizowa oyakala kina ke kwenda usidikusisila enlonga onto no awana yani kenatanga wana ko mayakala matutu mekalanga vo wele onete yowana vova kia kalavo onge yonkento zumbo vangili uzikubatikisa kikilu muna meso manivo zumba kikilu utavanga muna meso batikisi nanga tuvava na keke natina owana kenda kubalundisa ketikwe ikikwenda kubalundisa kanti voma nkaka kwa nikaka maluvamba nese owana kwa nge ngudi baisala alenge ngudifo bika ya uta pasivo yakango yakala kizowe kiakina idinavo ketuvangilanga okovo mayakala maonto mpila mosibena omayakala momo tuvanga ngempasi zozo kwankaka obakidi empasi zaku muntu okuzazofita muntu ankaka owana makala wobu tuvanga ngempasi zozo vomwenevo kungyangaleleko yambula kanti kutumvangi ngempasi zo muntu ankaka ovenge empasi muntu ankaka kuzazofita ke wawuna kutufite vangilanga ke wawuna kodiamdenki owana makala bobo tuba moenanga vo tubatadila ngase wana tutaguta kadi yetu akento itugutanga kuvoviko vo ke mwana ngudi ameko kempangi ameko kempangi akuko kanti ngembe utaguta ngembe unaempangi za wana makala unebaleki ba wana makala ongudi yako kaguta wana makala tufete tulango mambo momunantu tukatulanga ntete gela ko to kwantu tutoma kala kwa kadi yetu wana makento mpe tunayo gela ku mosi kwantu wala zanka ko luvuende kone kaka mpile yo oyanchikidi ofuema mama mpile yoyo kumwene diambo ko kanti mama mpile yo kemboteko wana makala bena tuba mwena ngavo wana mwaname vovavo kakala kikilo fuyambi kikilo kakala kikilo fuyambi kanti muna fuyambi ya ina mpe kuvangi diambo ko vobosyo kuza simbo ntoe ko mono nkya diambo mvangi dempile yali vomwene vo fuyambi kena katuka mokwa kikilo mvovelewo vomwene fuyambi kena kutalenda diako kunampe enjola imene katuka ko kuvuandila ko kaka ko diambo danki diambo da wana bosibe sala ngeyo fuidi ketuvo vingi kovo oyakala nzeto maugwa kina yakala kunangola utamoke na kadi yekundi ovo wantu utamoke na yao yakala ke muntu atoma tadilanga ko vomwene kikilo nzimbu kena zao yiyange nzimbu vananga kuna kwa kanda diako ke diambo teko lumokena ngavo omwene vo kima una kia wenchatu mokena kibaki siko mwangazi kyako Garcia nkimbatikisa muna meso nkya diambo nkya kima mbatikisa muna meso
Mbakisi wawi mbakisi. Mbakisi. Kanti ke vangila kovo. Oyetu wana makento wana makalangani matu vangila. Omuntu wavange mpasizo zonga kwa yani wadizo fitila. Waka guandange enkomi. Waka tutango kwa kuna. Kwa yani wadi mofitilo mama onsono. Wao ongeye. Omuntu vangi didiambi muntu ankaka. Kwa muntu ankaka mpeko utakwenda di ofitila. Kedi amboteko. Kedi amboteko. Dituta mwenavo. Oyetu wana makento. Ndonga wana makento. Ketuta lenda simba. Maya kala kumunanjo zetu. Omona kikilo ndumba mbote. Nkento kikilo atoma vango vovele kikilo. Omono kutungina kwa mawawo volose nga sisa kia kitudilu munavya diamadezo. Ngina wa kikilo maya kala meta kunda ndo yani kikilo atoma vangwa. Omona ndose yambote omona nitu yambote. Wei kenena yakala ko. Ekuma kia mavanga meto. Envovo mieto. Mvovo mieto. Kuna kwa maya kala meto ke mikalanga miamboteko. Mmonavo kuma ingeye umpangyane. Kuma omwana yakala kezolanga kivova mogutu wana ngisengisa kota dia mukapu kyankaka. Lumukyakaka nkuza muvovela. Kancho yetu wana makento efukyo kyo kikilo kyavana wana makala enkumbo. Kyavova ngavu. Yani kutu kumanki. Yani memfula l'hôpital. Mono kutu kikuntula nga kuntimako. Mono kutu kani kutu uno kyaki wele kwande. Kikuntula kuntimako kanchi unaka kavavana. Mfula l'hôpital. Vomwenevo mfula l'hôpital kena ngeye umbevo. Osasukidi kwa kukala kinavo obaki isivo. Mfula l'hôpital mfula l'hôpital ngina. Wow, kina waiza kote mfula l'hôpital yoyo. Kimfua nkanda wakala kiao. Kwaza yanga mambu maluta ngako. Waiza monakakavo. Vamfula l'hôpital sewina. Kina vobaki isivo. Vamfula l'hôpital sewina. Telama katuka. Mbevo nkaka keza vinga kwa novavana. Taunza nkaka iyo mono yezua mwedi adina. Ketuiza neneko. Lundoloka ketuiza neneko. Kanti omuntu nkaka. Taunza nkaka. Olumfua nkenda kina kekuza vinga kwa ni vananzo ya ina. Omwenevo bawiza neneko wao. Bawiza neneko wao. Batumene vuanda mpe balueke kwa mpe ate basukidi mpe kwao. Mama nkaka kemikala ngakofo. Omwana yakala ndo ina kena mbote kumwana. Taunza nkaka fini kwa kianjungwe kia kina kekia kuko. Kanti kinavo. Oyetu wana makento. Nkiku kutuvo ondanga. Mpata. Ketumoni kaka kovo mwana yakala. Kalu kenadi yau. Salake salanga. Unzo ambote kena yau. Ovo. Nzo ya mfutila ya mbote ke futilanga. Unaefi tadifiani. Ngevo vavana kaka nkwende. Wakino kwende vavana kina vungeye kwa yendela yani muntu ko. Kwa yendela muntu ko kantele kwa yani wayendela. Kino luwa ku vavana enjungu waku yefini kwa kia kina kikifuanana ko. Enjungu kina igantiko gila kiuku saki akina kigutanga muna fini kwa sonta kikala sonta. Vova nazi kwa diamindele na babokelele vofogamu ovo resho. Vova nazi kwa diamindele wana mazu kako kala kwa tia mazu mamana omazu mamana kimeva nanga luvuva muko. Wa ukina vo iwo nge walandi lavo. Nzimbu walando yani muntu kutu ketadidiko keyandiko kante nzimbu zani kinoluaka kwa kuna ngeye Yonjungu wa kutalo vonga. Yani kina kikota gai fino ka kikotele koba. Kikotele kwa ni kikivuanda kovana zulu. Pasi kia kakidike njungu. Wanda mzanka kongeye. Njungu wa kuyakete kwa ni enki. Fino kwa kia mwana yaka langani. Kia nene kina kikuza tule fini kwa.
fini kwa kyanene njungu yikete idina vo ivava na tumuena ngavo mayaka la maonzo mpilamos bena kebena mpilamos iko kebena mpilamos kuna baswasa nena kikilo endose zao una baswasa nene nkumbu zao kanikute nkumbu zao zafuanana kanikutu vo zwangu yakala yani nduna antete tuvamba nene ngele bakadiaka wankaka nkumbwa ni diaka zwangu kebena kaka muntu mosiko kebena bafuanana ko idina vo edi hadi ilongi nkele dia unu vo umaya kala kebe kala ngampila mosiko bosi mpe nkwiza vovela vo oyeno mpe akipapa lukutu vovesa ngavo ekende ya onzo mpila mosi bosi nkwiza kulu vovesa mpe lumingu lukuiza bosi nkwiza dio vovela mpe ketukala mpe mpila mosi kuna yeno kelunene ya mpila mosi kankaka okumona yevandu ankaka wanda wankaka wankufi wankaka wandombe wankaka wampembe wankaka wambote wankaka wambi yuompe kwa nikaka twinina enzamieto yo yeno mpe akipapa unu yeno nkotele unu yeno nkotele ngele mwana va sasa yetu akimama ketukadi ingi mpile ya inako tuvana ngoluvuvamu kwa wantu bena yetu vanambela luvuvamu kiki luvomwene vo muntu ndo ayina kekufana kwa luvuvamu kombote kutu wangiambula une ngudi yani kanikutu vo wafuila ngudi yose kanti uto akauto yambula yani mpangizani nsatwani bena ya kwendi kovo wamana kummanisa yani onto no kinokunsisa nga visi muvisi kediamboteko idinavo lumbu kyambote kwa ena onto no lundende kwa ena onto no mpe lukuiza kundando kunima matondo mayingi kwa ena onto no otata nzambi kalulunda kandunda mpe mono kwaku muna lendo kyani utakutuvane ngolo mpasivo twavutuka diaka olumingu lokuiza tata nzambi kakala yeno kakala mpe mono kwaku lutomasala yoyo lutomasala lumbu kyambote kwa ena ontono matondo lukotanga mu live zetu za Kikongo iluvovese kalavo mu Facebook ndinga zetu lwenda kundanda mu YouTube mpe ndinga zetu ngina mwamu mu YouTube idinavo ngita kuluvovesa vo na YouTube entalu ikalango YouTube entalu ke vana nga ya wantu mpasi bayantike sala live voluta tuma kwenda sona mwamu na votu fuene entalu ya ina ya live ya vangila muna YouTube live bosilu mona vo oyeno mpeluno koko bosilu abokela ngampu lavana ngampe emvume o wa uluta soneko mwamu luta soneka kanti muna YouTube bosilu kalavo osonekene vozo lelempe o vane elongi diako vozo lelempe wa komedia mbudiako o mwamu na YouTube imwamu na lufete bokelela kanti kaluzolele kwena mosona mako kizeko ngandi ngamfete vovela mono mukikongo vo twavovela ki English nanga mu English yadi yo vovela kanjo muna Kikongo muna ndinge to kikilo we luzolele yavanga mpasi lenda sonama lusonama twanata endinge to Kikongo okuntwala nginampe muna YouTube yankakampe diaka volele soneka vo Kikongo Talking Show Kikongo Talking Show ngina mwamuna mna kiasaba la ngita luta ngina yo wantu mbokele sanga ngempe utakunda ndova vozo lele voto amoke na ngeyo mono kina kiasaba la muna kimvuka kieto Kikongo Talking Show untuikile message unsoneke navo leke ame mwaname mono mpenjolele ya moke na muna Kikongo kina kiasaba tunamwamuna yeno kaka nita vingila pasi voto anata endingeto ya Kikongo kuntwala uno mbwene kikilovo esa lungita sala kiambote kina esa lungita sala kikilo kita luaka kwa fulu ya ingi kadi venaye kanikutu kelumone kanga lwa ingi kuma mu live kanti ekina yitalu kwanga
kwanda iluaka nkadio unu o brasileira ovo brasileiro unsoneke nevo ku Bahia ke kalang Bahia kwa ku Brazil di kalang o kwa kuna Bahia ndombe za ingi zikalango kwa kuna unsoneke nongiufu idiketi kikongo ilonge sanga mbwenevo o yemindele mpe yo wantu pe bautu kilo kwaku bena insatu alongoke kikongo wa yeto kikilu tufuide kikongo ke tuzoele longo kako ke tuzoele mpekuza gwa malongiko ke tuzoele mpekuza moke nako kizeka kako au wemfete vanga wemfete vanga luntsoneke na tete wemfete vanga mbazivo twa monakevo endinge twa kikongo yambote ina yamfunu ina muno kimwena ayo kwa mentoneko vova ntoma yo vova idina vo ilubokele Luisa la sonama twadi atile kintwadi oyeno yo mono ntsatu eno ngina yawo oyeno pelune ntsatu anu twakala mika myambwa lekela kukimosi sikamena kukimosi idina vo yoyo lutoma sala lumingo lukuiza diaka bosi tukuiza moke na yoyo zolanto makulu zolanga yoyo